Siblah droe. Siblah droe rumoh Nabi, mak ayah nyang mulia, na dua droe nyang nama sama. Zainab. Beutôi teukeudi na peuceuramah. Watèe geupeugah keu peurumoh Nabi Zainab, nyan idong wajéb tunyok jaroe. Teungku. Zainab teuh. Tinggai tahe Teungku. Meunyoe hana geumulang, pasti tahe. Roh geuseuôt, Zainab gampông lôn. Zainab dah Teungku, Zainab na dua. Na Zainab aneuk Khuzaimah, na Zainab aneuk Jahsy. Peurumoh Nabi siblah, keubeutulan dua droe nyang nan Zainab. Nyang keuneuk peugah hai mak Nabi siblah peurumoh geuh. Tapi lagèe sidroe Teungku, kon lagèe geutanyoe sidroe peurumoh lagèe siblah. Kon meu-ôk teukeuteng bulèe-bulèe geuti teumé tupat. Pulang peuté peurumoh-peurumoh lawét nyoe peuté peumacet jalan mandum. Nabi na aneuk keu padub droe? Tujoh. Padub droe aneuk Nabi? Tujoh. Zainab, Ruqayyah, Ummu Kalsum, Fatimah, Qasim, Ibrahim, Abdullah. Abdullah. Nam droe aneuk Teungku bak Sayyidatun Khadijah. Tok Ibrahim bak Mariah Al-Qibtiyah. Artinya bak mak-mak Nabi, Nabi laén bak mak laén hana aneuk. Nyang na aneuk cit bak dua droe peurumoh. Bak Khadijah nam droe, sidroe tok Ibrahim bak Mariah Al-Qibtiyah. Bak Aisyah dan laén-laénnya, Nabi tak punya keturunan. Hadirin hadirat mak ngon ayah nyang kamoe peumulia, nyang peureulèe lôn peugah bak droe mak meutuah. Bèk ilèe ka deungoe nyoe. Nyang peureulèe lôn peugah bak droe mi, deungoe mi nyang balèe golom gok lheueh nyang keunoe deungoe. Peue likot sangat. Nabi tanyoe watèe ngon Khadijah mak meutuah hana poligami. Nyoe peureulèe teupeu. Nabi aduen watèe ngon Khadijah hana meukawen dua. Artinya Nabi watèe geumeukawen ngon Khadijah umu Nabi 25 thon, Khadijah 40 thon. Selama dengan Khadijah membina rumah tangga, Rasulullah tak pernah berpoligami, apalagi berpoliteknik. Hana bak Rasulullah. Pajan masa Teungku Rasulullah barô geutamah ureueng inong rumoh laén dan sebagainya, tatkala Khadijah wafat. Artinya umu Khadijah wafat umu 65 thon. Berarti Rasulullah na neumudép ngon Khadijah lebih kurang membina rumah tangga 25 tahun. Selama 25 tahun Rasulullah tak berpoligami. Nyang keujeuet bèk trok bak poligami peugah sunnah Nabi. Tak le sunnah Nabi nyang gohlom nyang beulaku. Tahajud sunnah Nabi. Malah tahajud nyan wajéb keu Nabi, keu geutanyoe umat sunnah. Puasa Senin Hamèh keu Nabi wajéb, malah keu geutanyoe sunnah. Duha keu Nabi wajéb, keu geutanyoe sunnah. Asai bak kawen kan sunnah Nabi. Geutanyoe duha na tam jareueng dulu. Senin Hamèh jareueng dulu. Ilôn puasa wajéb mantong jareueng dulu. Pakon bak kawen dua sunnah Nabi, karena sesuai dengan selera. Padahai meunyoe na lakoe keuneuk meukawen keudua, hai mak meutuah lôn peugah bak droen cara, neuyue poh cicak-cicak keudeh. Pakon teungku poh cicak? Karena na hadis riwayat Imam Tirmizi, poh cicak sunnah Nabi. Sigoe tapoh cicak maté, nyan meurumpok pahala 70 goe. Meunyoe tapoh sigoe hana maté, nyan 10. Geuyue poh sigoe teuk hana pahala. Berarti peue? Watèe na lakoe keuneuk tamah peurumoh geupeugah sunnah Nabi, neukheun lé droe, nyan poh cicak-cicak keudeh. Artinya, le sunnah Nabi, kon bak meukawen, kon geutham meukawen dua lhèe peue. Lam Al-Quran surah An-Nisa ayat keulhèe geuyue. Masna, wa sulasa, wa ruba. Buet. Ma meunyoe saboh peurumoh deuk-deuk droe, watèe tatamah saboh deuk-deuk abéh nyang geuyue. Akot dua boh peurumoh tu. Hideh Bireuen saboh, hinoe di Juli saboh. Tawoe keudeh Bireuen ngon tangen nyan. Ban tabuka tangen aneuk miet tadi. Tatanyong bak jih, "Peukah na ka makot?" Ilôn lôn pike neuwoe Juli. Taputai tangen tawoe keudeh Juli, tasilak tangen. "Peukah na ka makot?" Aku pike neuwoe keudeh Bireuen nyoe. Lheueh buet teubiet tanyoe dam bak jalan ubit raya tasurak nyang beutôi kèe hok woe lé. Isubi rumoh mandua boh surak nyang paih idon cit bang walam barzakh neuwoe. Pakon? Karena akhlak teuh hana, hana göt. Rasulullah kiban göt akhlak. Maka di dalam Al-Quran surah Al-Anbiya Allah neukheun, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn peutrön gata, hai Muhammad, kecuali untuk jeuet keu rahmat. Lam Quran surah 68, Surat Muluk, ayat surat Muluk, surat 67, berarti surat Al-Qalam 68, bak ayat teupeuet ubé raya Allah neufeureuman, "Wa innaka la'ala khuluqin azim," dan bahwa sungguh engkau Muhammad berperilaku agung. Nyan dum geuh akhlak Nabi geuakui lé Allah. Dum na geuh akai Nabi mak meutuwah geukeunong. Nabi meunyoe ngon peurumoh hana pernah raya. Linto droe. Hana jih. Ya, keu-keu na deuk ka rulong. Tapi Allah keu peurumoh cukup hôi, cukup gak keu hôi peurumoh. Lagèe keu Aisyah kheun, "Ya Humairah, hai ureueng inong lôn nyang putéh-putéh tari," geupujoe. Teugoe nonton pintoe, "Ya Humairah, hai ureueng inong lôn nyang putéh-putéh tari." Lhèe goe geuhôi Aisyah teungeut hana geubeudôh. Rasulullah begitu lembutnya. Geubloh ija ridak lam hadis surban, geuleueng ikeue pintoe. Hinan Rasulullah geuéh. Aci tunyok jaroe siat pat lakoe malam nyoe nyang tok-tok pintoe hana geubuka pintoe lakoe geuéh keu nyan. Bèk an droeneuh ureueng deungoe meurok peugah keu lôn trok keunan. Soe-soe nyang peugah maksud jih. Rasulullah gèt akhlak nyan. Sehingga geujak Sa'ad bin Hisham lam hadis Sahih Muslim. Jak tanyong bak Aisyah, "Aisyah, Aisyah, Muhammad na di rumoh?" Geuseuôt lé Aisyah, "Muhammad hana." "Peue na pakat Sa'ad?" "Na." "Aku ingin bertanya kepadamu, duhai Aisyah, jangan bohong. Jangan ada dusta di antara kita. Muhammad nyan kiban akhlak, Aisyah?" Gak tanyong Muhammad kiban akhlak. Artinya, meunyoe i luwa Muhammad ka teuakui akhlak kukoh. Maksud Sa'ad bin Hisham meunyoe tanyong kiban akhlak Nabi ngon peurumoh. Apa jawab Aisyah? "Hai Sa'ad bin Hisham, jika engkau ingin melihat akhlak Rasulullah, lihatlah Al-Quran." Petunjuk Al-Quran. Dialah Muhammad kana khuluquhul Quran. Dialah akhlak Muhammad, dialah Al-Quran berjalan. 114 boh surat 30 juz nyan na lam diri dada Rasulullah. Dialah Al-Quran nyang berjalan. Beudôh sahabat laén jak tanyong bak Nabi, "Ayah, Rasulullah, soe ureueng agam paleng gèt lam donya nyoe?" "Ureueng agam nyang gèt kiban, Rasul?" Geuseuôt lé Nabi, "Khairukum khairukum li nisa'ihi." Ureueng agam paleng gèt, ureueng agam nyang gèt akai ngon peurumoh nyan. Geutanyong lom, "Ureueng agam nyang beuet that lam donya nyoe, Rasul, nyang paleng gèt akai ngon peurumoh soe, Rasulullah?" Geubeudôh Nabi geutanyong, "Wa ana khairukum li nisa'i." Ureueng agam paleng gèt akai ngon peurumoh nyan lôn, kheun Nabi. Kon lôn, maksud jih Nabi. Nyan meunyoe pak keuchik nyang kheun embong. Meunyoe geukheun pak keuchik ureueng agam paleng gèt akai ngon peurumoh, lôn, nyan sombong. Meunyoe Nabi kheun kon sombong, itu pengakuan bahwa beuna adanya. Beudôh lom ureueng nyang tanyong Rasulullah, "Ureueng agam nyang gèt kiban, Rasulullah?" "Ureueng nyang gèt kiban, ya Nabi?" Geuseuôt lé Nabi, "Khairukum khairukum li ahlihi." Ureueng agam nyang gèt, ureueng agam nyang gèt ngon ureueng sampé rumoh, ngon teutangga. Geubeudôh tanyong lom ureueng agam, ureueng nyan nyang gèt ngon teutangga soe, Rasulullah? Geubeudôh Nabi, "Wa ana khairukum li ahli." Meunyoe ka lheueh ureueng agam paleng gèt ngon teutangga, lôn lom, kheun Nabi. Nyan dum gèt akhlak Rasulullah. Nyang keujeuet barô paih Maulud kali nyoe Teungku, lheueh Maulud singoh na perubahan tanyoe ureueng agam, keu peurumoh beugèt akai. Nabi meunyoe i rumoh lôn baca lam kitab, nyan kancéng bajèe nyang putôh, geucok keudroe Rasulullah. Óh lheueh nyan bajèe nyang beukah dijahit dengan tangannya yang mulia. Seulop nyang putôh ditampal dengan tangan yang mulia. Bahkan Rasulullah tak pernah segan-segan. Hana tom malèe-malèe bak Rasulullah. Trok tingkat ié bak meutuha, geupasoe lam ember, geuba geutiji u dapu sibagoe alat magun untuk peurumoh nyan. Na gèt akai lakoe lagèe nyan? Nyoe lé ulang sigoe teuk kadang na lakoe-lakoe nyang klo lam kawan nyan. Lam kawan jih maksud jih. Nabi geupeuphue buet peurumoh, nyan keuh inan sukses Maulud Nabi. Berarti lheueh Maulud nyoe u gampông nyoe. Balèe Panah na perubahan. Singoh neueu keuh pak keuchik ka mulai geuadèe ija keudroe. Pak Sekdes ka mulai sampôh brôh singoh. Pimpinan balèe beuet ka mulai seumanoe aneuk keudroe singoh. Berarti dakwah ka sukses, Maulud ka jalan. Oh, neuh teukeudi lakoe meuseu, peurumoh seumeurah, lakoe jaga aneuk miet, na rhot marwah neuh. Aji neuseuôt ya, pada kita peugah bang jenazah. Na rhot marwah neuh. Meuseu peurumoh geusampôh brôh, lakoe adèe ija. Ék karu meunyoe meunan lam rumoh tangga? Han karu, pakon? Karena istri dan suami saling kerja sama, sama-sama kerja sama. Han malée tanyoe lakoe meunyoe peurumoh rhah piréng tanyoe sampôh brôh. Han malée tanyoe lakoe meunyoe peurumoh teungoh gosok bajée tanyoe jaga aneuk. Han malée tanyoe lakoe meunyoe peurumoh teungoh adée ija tanyoe tagulée-gulée lam abée. Han rot maruah tu. Nyang pokok Rasulullah beujeuet keu contoh. Nyang pokok Rasulullah beujeuet keu uswah. Nyang keu nyan buleuen Maulud. Beuna perubahan. Mak ayah gurée kamoe mulia. Meunyoe neubaca kitab, nyan Rasulullah geupeugah sigohlom teubiet malam. Sabe geuurôp-urôp peurumoh ilée. Nyan Rasulullah. Maksud jak meurumpok sahabat. Geuduek ilée ngon peurumoh Maghrib. Rasulullah lé jamaah, sabab ateueh Madinah nyan begitu geubuka kama langsong masjid. Begitu geutamong langsong geutôb rumoh Nabi. Nyan meunyoe gohlom geuteubiet jak meurumpok sahabat, geuduek ngon peurumoh, geuurôp-urôp peurumoh lé Nabi. Geupeuseunang até peurumoh, baru Rasulullah teubiet. Nyang ka-ka lawét nyoe peue peurumoh urôp lakoe, peue lakoe urôp peurumoh. Nyang nangis salah lom. Ladôm lakoe sigohlom geujak geucupék-cupék lé peurumoh. Geuwoe saat geucupék-cupék lé peurumoh. Lagée Fir'aun lagoe. Akai teuh hana goe. Nabi paleng sayang keu peurumoh, Nabi paleng gaséh keu ureueng inong. Nyang keujeuet Nabi nyan contoh. Maka sukses dakwah malam nyoe, sukses Maulud malam nyoe. Ada sebuah perubahan. Nyang keujeuet bah tapeuturi bak aneuk-aneuk geutanyoe, siapa itu Rasulullah. Maka na balée buet lagée nyoe, ibu tuah. Na dayah lagée nyoe, teungku. Nyoe cukup paih teumpat nyoe, kon bak binéh jalan. Bak sagoe iduek adak ka sungguh cukup cocok. Kon nyoe, balée pih ka laga-laga. Nyan nyang kaya-kaya bak lôn, nyan gohlom na bintéh, bék lagée-lagée nyan sabe-sabe. Itu memang meninggal Nabi pudroe. Beuna lah geutanyoe meuripée bacut-bacut sapo, cit nyan nyang tinggai mang dua. Bék kriet nyan, gadôh peugah awak Pidie kriet. Droe ka na kureueng barang. Pidie hana kriet teungku, bahkan malam baroe lôn di gampông, bak Facebook lôn nyan TGK Iwan Syah Kuku. I Meureudu gampông ka tuwoe ring, lhée ring timu, lhée ring krueng ka tuwoe lôn. Nyan phon tamong di Iyah Bolon, Bolon nyan, nyan Bolon. Bolon ka lampu keulak-kelip dari lorong jih sampoe keudeh. Lôn tanyong bak ketua pemuda, nyan teungku Bolon ngon lampu nyan padub na abéh péng. Iseuôt teungku, nyan gurée karab abéh 8 juta. Nyan keu Bolon 8 juta. Golom keu teungku. Keu meunan aneuk peugah maksud jih. Kamoe teungku-teungku kayak minta seudeukah bak dakwah. Meunyoe neubi, alhamdulillah. Hana neubi, astagfirullah. Ma meunyoe undang-undang lah, meudaleh kan? Nyan balée bék sampoe meunan, hai mak meutuwah. Nyan ureueng peuduek aneuk miet, nyoe bukon. Aneuk miet bubenoe nyoe, bubenoe. Nyoe cit peuté-peuté peumaté teungku, keureuja maté. Nyoe bodrek mandum nyoe. Nyoe bubenoe meunyoe geupeunoi teungku, alé teubarek, alé barek, i alé jika barek, u, ulang, in kuntum, gitu kan. Nyoe geupeunoi jih teungku. Teungoh geupeunoi blah nyoe kai musoh blah deh teungku, teungku, pakon. Ni teungku. Ipakrol teungku, pakai pakrol. Buplueng kupiah akai teungku. Pakrol, jok piah teungku. Mantong cit sama gurée ka nyoe. Ka geumulai geupeunoi lom, kai musoh lé teungku, teungku pulang malée. Ibela teungku, pakai bela kai teuh bela jak pulai cukai-cukai leubo kai teungku. Bela teungoh bela keu teungku, bela gayah keu jameun. Bagi iyah ya alumni nyoe ji. Mantong cit sawa gurée. Teungoh geupeunoi sagoe blah nyoe kai musoh lom sagoe blah deh teungku, teungku. Puta lom ilée. Nyan barô panah bacut. Ipitri teungku. Pakai pitri. Ai tu cuma lé gul. Kutilak rok-rok teungku inong di arah aneuk tanyoe. Nyoe kon haba keu pura-pura lôn peugah. Allah saksi beutôi nyoe. Inong nan cit balée lôn. Ubé raya tanoh ka lôn lom. Teungoh seumeugôt nyoe teungoh peuduek SMK ka dua boh balée beuton. Teungoh keuneuk mondok ureueng. Lôn kalon teuk guru-guru inong. Cukôp kayém geurah aneuk miet. Nyan meunyoe droeneuh peunoh mak meutuwah, hana itreun 15 minét. Bék tapeugah 15 uroe. Meunyoe droeneuh peunoh phon kon deuet. Itu jih. Ilôn kubuk-kubuk mak pi 5 minét. 10 ka beuet. Ah, ilôn limong mak. 10 ka beuet. Limong. Padahai ibu ka 25 minét hari. Duek di bak mata, geupeugah bak ayah, geumita mak barô. Ka preh beuet jih droe. Nyang keujeuet aneuk miet bah meunan nyang keudeh. Bacut geuduek teungku hana masalah, ilôn mi meutuwah. Nyoe beuh sinyak nyang nyoe-nyoe lah. Ilôn seubab meunoe lôn ureueng keuruku. Nyang meunyoe trok bak simpang ASEAN, gampông Dulingga, karab trok bak simpang peuet, tamong ju lorong nyan. Neutanyong laju inan nyang geukheun Teungku Irwansyah Keuruku, nyang ganteng-ganteng nyan. Pat ma lôn. Neutunyok laju. Nyan tanyong bak mi ilôn laju. Ilôn mubuet jak jok buet bak sidroe ureueng inong tuha. Duek u muda dah neupeugah. Nyan duek u muda mak ék keu nyan nyang luwa tuboh nyan. Duek u muda nyan tok geupeunoh Quran sagai-sagai. Sampai glah 4 SD, glah 5 SD, Quran sagai-sagai. Itamong glah 6 SD barô gak jok bak teungku peunoh kitab Jawoe lôn. Upa lôn lada. Ka, nyang peureulèe peugah ku, ilôn asai luwa buet sabe-sabe keunong poh bak gurèe. Nyan dum geuakai bukèe. Saboh lôn peugah bak mak lôn, mak geupoh teungku. Pat geupoh. Baki cit keunan pajoh bubu lé. Teungoh 10 nyan woe buet, geubi bubu, geubi ie lé mak. Kali pajoh bu, geudong mak lôn pajoh poh likot. Aki toh geupoh meunan. Aki nyan geutakat aki wie cukup teuga. Lôn plueng lôn lôb yub pratah. Lam kama mak, mak lôn jeuet keu lôb teuma teubon tu. Meugak cok tu reunong ada ija, reunong ada ija. Geucok reunong ada ija, geupoh, ka geujulôh, geujulôh keunoe mata. Geupoh meunoe tung, tung. Singoh, watèe woe buet malam singoh. Geutanyong, "Na keunong poh?" "Aku jeuet peujah lé kaya aku." Ah, hana, kali keunoe aji barô malam barô. Nyan eu jameun, idon bacut geudeuk aneuk lé teungku ka pèt-pèt, bacut geudeuk lé guru ka pèt-pèt. Meunyoe ubé inoe cit wajar geudeuk. Podrek. Han puléh ngon kondimen nyoe. Podrek. Nyang keujeuet kadang-kadang lôn kalon bak rumoh sikula nyoe. Trok tingkat trok yah igak deuet guru. Aneuk lhèe kiban geucutit bacut bak kulét pruet. Na pernah keujadian trok yah geubri raya geumeusu. Nyang geukheun-kheun Ibu Fitri toh. Geuteubiet ureueng masa buat meukulah. Fitriani S.Pd.I nyang dahulu. Ibu Fitri ka keuôt. Ibu Fitri nyan teumbon tapi pijut katanya. Nyan dum keuôt. Bak keupeulai gula ka keunoe peugah bèk-bèk karu. Idon meunyoe hana neupeuleumah teuh Ibu Fitri, ndron kupinah nyoe. Nyan tu raya pangkat Pak Yah Haji, sekdes Yah Haji. Ku raya pangkat tu. Rupanya ka keuh kaya-kaya ureueng Ibu Fitri di lam ruang TU ka meutot-tot. Ka lagèe keurumpok cengek keunong ie nyan. Dudoe ka na kabrak karu payah teubiet Ibu Fitri sira geujak, duek Yah Haji bunoe bireang tu. Itu tit aneuk lôn biru bak kulét biru pih ka tangkong-tangkong biru dongkot. Ilôn mantong hantom pernah kucutit aneuk. Pakon jih tega-tega that cutit aneuk lôn. Dan dah Ibu Fitri. Ibu Fitri geujak. Nyoe teuh bacut geujak. Droe mangat sira neuduek jagong teumé pajoh, ie kuam teumé jép. Ilôn mi babah teumé talum nyoe. Droe keunong geutanyoe lôn Ibu Fitri geubuta keu Yah Haji tahu Ibu Fitri. Hana keu teupeu lé Yah Haji geupeudeh honda gak oh. Itanyong lé ngon bunoe beraya sop lagoe. Até neueu Ibu Fitri pakon ka ubeut tutu gadoh ron-ron. Geusang bangon cewek keu awai. Nyan dum tingkat tu. Mak ék maju nanggroe. Bak meurumpok ngon cewek awai ka lima. Tang-tang meunoe dison manyang geuneuk poh Ibu Fitri. Biasa nyan jih hana geudôk. Sabab meunyoe hana geudôk pih, hanjeuet jih. Nyang keujeuet idon mak meutuwah ayah nyang bahagia. Nyan harôh taakui. Keu gurèe aneuk miet geupeugah lam kitab Ta'lim Al-Muta'allim. Meunyoe peureulèe aneuk carông, nyan beusayang keu gurèe. Ka kamoe judul. Beusayang keu gurèe aneuk miet. Tapi meunyoe abi, abi dipiôh, abi dijak ie. Nyoe uroe-uroe lheueh keumeukoh cok bru-bru barô nyang intat, abi nyoe bru barô. Beusayang keu gurèe aneuk, meunyoe hana malém jih, malém aneuk jih, hana malém aneuk jih, malém cucoe, peugah lam kitab. Teuntèe uroe raya karab-karab puasa, bungkôh jai-jai krông dua boh. Jeuet keu gurèe saboh, ulôn saboh. Ureueng peugah. Beusayang keu gurèe. Nyang keujeuet lam kitab peureugunan, kitab ubit geupeugah. Ubeuet kitab, tapi dia hana takarang. Peuet boh tanda binasa Islam. Phon beribadah hana ileumèe. Keudua, na ileumèe tapi hana ibadah. Keulhèe, beungèh keu ureueng-ureueng peubuet ibadah. Keupeuet, benci kepada orang-orang alim. Saboh nam antara peuet bunoe, nyan ka teumasuk tanyoe ureueng rusak Islam. Nyoe hai mak meutuwah taman-taman syeuruga. Hinoe geupeunoh beuet. Idon pih beuna beuet mak meutuwah. Bèk lé nyang tok-tok keunoe ibu-ibu na beuet nyan. Uroe peue mak? Hana peue uroe lé. Uroe Minggu, nyan droe nyang tuha-tuha hai mak meutuwah, bèk lé sigoe minggu sigoe neubeuet. Droe meunyoe bak lôn sigoe minggu tujoh goe neubeuet. Pakon? Karap maté nyoe. Nyak beuet tiep minggu peue kadang maté nurah amé. Nyoe maken tuha, lheueh tuha tajaga aneuk, aneuk-aneuk droeneuh. Jih na aneuk, ya intat aneuk jih bak keudè jaga cucoe. Ilôn hireuen lôn kalon rumoh-rumoh. Trok aneuk keunan limong droe mak, peunuh peugah mak. Na sapeue mak. Kukubah sikakak inoe mak jeuet. Jeuet. Trok adék nombor dua, nombor lhèe, nombor